Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaṭau ni 30, kum 2022, Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Hmelhrietlohaiin Haflong khawpuia car le bike an raw. Assam BJP ṭhuoitu le MLA haiin CM ngenna an ngai poimaw nawh. Ṭhuoitu 900 chuong umhai laia mi pathum chauin vengtu sipai an pek kir. Manipur mi MMA fighter Surbala-in GAMMA World Championship-a gold medal a dong. Punjab pasihai kuoma ration card ṭha chi an in ngeia thak pek a ni ding. Ukraine le Russia kara inremna zongtu ṭhenkhat tura vai an nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Zani khan car pakhat le bike pakhat Haflong Government College tuola sihai chu hmelhrietlohaiin an raw pek. A neituhai khawmin a rawtu ding awm le an chunga thawtu ding awm chu ngaidan hril khawm harsa an tih. Car le bike rawna le inzawm hin police suizuina sin an thaw zing a, chanchin ei buotsai sung hin a thawtu ding hriet a la ni nawh. Car le bike kangna hmun motor sihai chun ṭitna leiin an motor hai an lak sawn a, motor sina ding in nei lo le khuolinzinhai ta dingin lampui sira motor si a him naw ti an hriet theiin, a suizuina sin thawtu dingin police hai khawmin nasa taka bawzui ding le man tum ngeiin suizuina sin an thaw zing a nih. Zani khan Dima Hasao District sunga ASHA hai popo chu Convention National Health Mission Dima Hasao keiṭhuoina hnuoia District Auditorium Haflong-a inhmukhawmna an nei. Pu Samuel Changsan, Medical in-charge, Hornbill Executive Member, Dima Hasao Autonomous District Council chu khuollien a nih. Mi poimaw tak tak hieng Pu L Khingte, Health in-charge ACS ADC Dima Hasao, Dr. Dipali Barman, Joint Director Medical and Health Services Dima Hasao, Dr. Sharifun Nisa, Additional CMNHO, Dr. Leela Makmausa, SDM NHO, Dr. L Vaiphei DIO, Smt. Rukmini Diphiusa DPM hai khawm an ṭhang. Hi huna hin ASHA 12 hai chu block pathum, Primary Health Centre le Urban Health Centre of Dima Hasao haia inthawk thlang dawkin an thilthawhai leiin chawimawina insang tak an inhlan. GAMMA World Championship gold dongtu Manipur mi MMA fighter Surbala Laishram, Manipur nunghak mixed martial art fighter Surbala Laishram Devi chun Global Association of Mixed Martial Art, GAMMA, World Championship-a lawmman pakhatna gold medal a dong. GAMMA World Championship hi Netherlands khawpui Amsterdam-a nei a nih. Surbala Laishram Devi hi India mi GAMMA World Championship-a hrat tak nina changa lawmman pakhatna dong hmasa tak a la nih. Kum 21 mi Surbala Laishram Devi hi Khangabok Sorok Wangma Thoubal District Manipur mi niin a khingpui Kazakhstan mi Tomiris Zhussupova chu final-a hnesaw takin a hne. Surbala Laishram Devi hi Junior Kickboxing World Champion lo ni tain, Jiu-Jitsu Asian Open-a khawm hrat tak nina gold medal a lo lak ta bawk a nih. Tuta thla, Thlaṭau ni 23-a inthawka ni 27, ni nga sung Martial Art World Championship inchuna hin India mi 33 ṭhangin India team chun lawmman medal 11 an dong. Assam BJP ṭhuoitu le MLA han Assam CM ngenna an ngai poimaw nawh. Ṭhuoitu 900 chuong um lai mi pathum chauin vengtu sipai an pek kir. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma-in Assam BJP ṭhuoituhai kuoma vengtu sipai, personal security officer an kawlhai inthla dinga ngenna a siem chu politician pathum chauin inzain vengtu Assam Police an kawlhai an inthla. Mi 900 neka tam a tam lem politician han inthla nuom loin vengtu Assam Police an la kawl sunzawm. Rorelna Assembly-a indonna um chu ziek ngeia donin Chief Minister Sarma chun Personal Security Officer tia hriet lar Assam Police mi le sa 1628 han ṭhuoitu le politician mi 941 an la veng sunzawm zing. PSO el baka motor vengtu escort dingin police mi le sa 560, venghimtu police pilot dingin 150 le in vengtu house guard dingin police 1196 hmang an la ni bawk. Sarma chun a ngenna angin Lok Sabha MP Rajdeep Roy le BJP MLA Rupjyoti Kurmi le Paramananda Rajbongshi han an PSO hai an inthla thu a hril. Vengtu sipai le inhnawk ruoma um chu Congress thaw dan a nih ti leiin nikum 2021 Mimtuk thla khan Sarma chun Assam BJP ṭhuoituhai kuoma vengtu sipai an kawlhai inthla suok dingin ngenna a lo siem a nih. Ramri buoi sukfel dingin Assam le Meghalaya state han remna thuthlung an ziek. State pahnihai kara ramri buoi sukfel dingin zani Thawleni khan inchiktlak remna thuthlung Assam le Meghalaya han an lo ziek ta. Assam le Meghalaya Chief Minister han suikei ngeia remna thuthlung an ziek a hin kum 50 deuthaw ramri buoia lo um ta hmun ruk sukfel ni nghalin Union Home Minister Amit Shah ṭhangin zani Thawleni khan New Delhi khawpuia remna thuthlung hi ziek a nih. Remna thuthlung ziek zo hnungin Assam CM Himanta Biswa Sarma chun an ta dingin ni inchiktlak a ni thu hrilin MOU ziek a ni zo hnung thla 6 thla 7 vel hnunga ramri buoina hmun dang sukfel loa la umhai sukfel dingin hma lak nawk nghal a ni ding thuhai a hril. Union Home Minister chun Assam le Arunachal Pradesh kara ramri buoina hmunhai khawm sukfel vat dingin a ngen thu Pu Sarma chun a hril a. Arunachal Pradesh CM khawm an hmupui thu le ramri buoina hmun 122 a sukfel dan ding lampui an dap tlang nghal thu le Mizoram le Nagaland Chief Minister hai le khawm ramri buoi chungchanga an hohlim thu Assam CM chun a hril lang sa bawk a nih. Thlatun ni 1-a inthawk Mizorama electric fee a pung ding. Mizoram le Manipur Joint Electricity Regulatory Commission, JERC chun thla thar Thlatun ni 1, 2022-a inthawk Mizorama kawlphemei electric fee a tlangpuiin unit tina 100-a cheng 6 le naia 78-in a sukpung. Fee sukpung a ni hnungin unit tina cheng 7 le naia 30 ni hlak chu cheng 7 le naia 79 ni tang a ta. Thla khat sung electric unit 100 hmang a ni chun cheng 10-in a man pung a tih. Unit 200 hmanga cheng 170 annawleh unit 200 chung unit 250 chen hmang han thla thar Thlatun ni 1-a inthawk cheng 285-in pung a tih. Kha hma met khan department chun fee 100-a cheng 21 naia 8-a suksang le kum 2022-a inthawka 2023 sunga dingin Aggregate Revenue Requirement, ARR, cheng vaibelsie 751 le nuai 52-a siem fix dingin JERC a ngen a nih. Tuta thla ni 3 khan JERC chun mipui ngaidan la khawmin public hearing neiin hi huna pawl le mimala inthawk sawiselna complaint 10 dawngin Power and Electricity Department-a inthawk hrilfiena an ngaithlak nghal bawk. Department sum ngirhmun ṭha taka a bichieng hnungin JERC chun cheng vaibelsie 512 le nuai 65 ARR dingin bituk siem a fix a. ARR sukpuitling a ni theina dingin state sawrkar chun Power and Electricity Department kuoma subsidy angin cheng vaibelsie 109 nuai 22 pek dingin an tiem nghal a. ARR puitlingna dingin sum tam taka la ṭul rawp ding leiin state sawrkar chun electric fee unit tina cheng 6 le naia 78-in a sukpung pha ta niin chanchin dawngna chun a tarlang. India hmarsak state-a hai Thlatun ni 1 chen ruo a sur sunzawm ding. Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh-a hai ruopui van awn a sur el thei. Thla thar Thlatun ni 1 chen India hmarsak state-a hai ruo a la ching sunzawm el thei. India Meteorological Department, IMD-in a hril lawk dan chun, zani Thawleni le vawisun Nilaini chen India hmarsak state-a hai ruo sur a ta, hmun ṭhenkhat hai lem chu ruo nasa takin surin, Thlatun ni 1, 2022 chen a ching sunzawm el thei bawk. Ruo chau ni lovin vanin rum ṭek tla le thlipui hrang khawm a tlung el thei thu thusuok chun a tarlang sa bawk a nih. Assam, Meghalaya le Arunachal Pradesh-a hai Thlaṭau ni 31 le Thlatun ni 1-a hai hmun ṭhenkhat khata ruopui van awn an dawng el thei. Regional Met Department Guwahati chun lo inveng lawkna dingin Assam, Dibrugarh, Goalpara, Kokrajhar, Chirang, Baksa, Barpeta, Nalbari le Dibrugarh District, Nagaland sunga Peren, Dimapur, Kohima, Wokha, Mokokchung, Mon, Longleng District, Pherzawl District ṭhangin Manipur State sung district hieng Tamenglong, Senapati, Imphal, Noney, Jiribam, Chandel le Churachandpur, Mizoram sung Mamit, Kolasib le Aizawl District hai ta dingin thusuok yellow watch an suo. Ruotui tam danin khiin tuta thla Arunachal Pradesh-in ruotui a dawng rawn tak a, Manipur chun dawtin Meghalaya chu a pathumna le Assam chu a palina a nih. Punjab pasihai kuoma ration ṭha chi an ina ngei thak pek an ni ding. Assembly inthlang vote zawng huna mipui laia a lo intiem angin Punjab Chief Minister Bhagwant Mann chun mipui a bik takin mi harsa le retheihai ta dinga scheme iemani zat an duonghai a sukpuitling ṭan mek a. Thlaṭau ni 28 khan Mann chun thupuong siemin tuta inthawk mi retheihaiin ration an lak dingin intlar a ṭul ta naw ding thu hrilin ration-a khawm a ṭha chi ngei an kawtkhar bula thak pek an ni tak ding thu a puong a. Amiruokchu hamṭhatna dongtu dinghai ditthlangna a ni ding. Mann-in a hril dan chun Delhi Arvind Kejriwal sawrkar chun hieng ang scheme hi Delhi-a khawm a lo hmang ta a. Vangduoithlak takin suktawp ni tain, Punjab-a ruok chu tuhin sukpuitling ning a ta, hlawtling taka hmang a ni ngei a beisei thu khawm a hril lang sa bawk. Hi scheme hnuoia ration ṭha chi pek ning an ta, ni dang angin ration lak dingin intlar buoi ngai ta naw a ta, mawphurtu sawrkar thawktuhaiin ration dongtu dinghai phone-in inbiepui an ta, hamṭhatna dongtu dinghai remchang hun huna an in cheta ration thak pek an ni ta hlak ding. Amiruokchu ration thak pek dan ding thua hamṭhatna dongtu dinghai ditthlangna ning a tih. Sungkuo ṭhenkhat ration siena godown bul hnaia umhai chu mania godown-a lak el thei ning a tih. Hmarkhawlien-a Girl Hostel, Ebenezer Hostel ti chu hawng thar a ni ding a ni a. School naupang nuhmeitehai chau admit thaw ding a nih. Tukum sunga ding hin student panga chau ta dingin hmun a um leiin a lut hmasa ni a ngai ding. Building inhawi le hmun inhawi le thawveng tak a ni a. Insilna room le ekinhai khawm changkang taka buotsai a nih. Admission fee 2500 ning a ta, hostel fee thla khata 3000 a ni ding a nih. Hrechieng nuomtuhai ta ding chun phone number 9612799354-a ngaiven thei an tih. American JDAM bomb hmangruo le Tejas fighter jet inthuom a ni ding. India hmar tieng ramri China le boruok um zing lai India chun America siem Joint Direct Attack Munition, JDAM ralthuom chu a kut suok liu liu indo vuongna LCA Tejas fighter jet-a hmang dingin inchawk a tum a. A hauna order khawm a pek ta niin chanchin dongna chun a hril. JDAM hmangruo hi Air Force thuneina hnuoia inchawk ning a ta, hieng ang ralthuom inthuom a ni chun indo vuongna Tejas jet hin hmelmahai umna bunker kilometer 80 neka hla khawm chieng takin kapin bomb thei a tih. Hieng ang ralthuoma inthuom a ni huna Tejas jet chun vuongna a inthawk Balakot bomb a ni ang kha bomb theiin a hma nekin chieng le nasa lemin a bomb thei tak ding thu zani Thawleni khan mawphurtuhaiin an hril. India chun LCA Tejas fighter squadron pahni a sukhring ta a, tuta inthawk kum tlawmte hnunga pali dang sukhring nawk tumin hma a lak mek a. Tejas fighter hi MiG-21 thlaktu dinga riruong a ni a. China siem indo vuongna JF-17 le Hammer neka ṭha lem dingin mawphurtu official hai chun an hril. Rajasthan Sariska Tiger Reserve-a kangmei nasa takin a suok IAF vuongna hmangin ṭhel mit a nih. Rajasthan State-a sakeihai humhalna dinga ramri inruok Rajasthan Sariska Tiger Reserve-a kangmei nasa takin a suok a. Kangmei ṭheltu dingin Indian Air Force, IAF helicopter pahni ruoi an ni thu zani Thawleni khan sawrkar tienga mawphurtu officials han an hril. IAF hai hril dan chun Sariska Tiger Reserve-a kangmei nasa taka suokin ṭhel mit el thei a ni naw leiin Alwar District thuneituhai ngenin IAF helicopter M-17 V5 pahni mei ṭheltu dinga tir an ni a. Helicopter hai hin tui chawiin Bambi Bucket Operation mei an ṭhel zing a, liem ta Thawṭannia kangmei suokna san chieng taka hriet a la ni nawh. Mei hin kilometer 5-a inthoka kilometer 7 vel huom sunga kang ta leiin sakeihai tlatna dinga chawk buoi hle. A kawl hnaia mihriemhai hmun himna tienga sawn an ni ta. Khawvela mi hausahai laia tiem thei Russian billionaire ni lai zing le Chelsea Football Club neitu Roman Abramovich chun theitawp suoin Ukraine le Russia inrem theina dingin hma nasa takin a lak a, Ukraine President Zelensky kuoma ngei khawm Russia sipai le ralthuomhai hnukkirna dingin theitawp a suo ding thu a hril ta nghe nghe. Western rambunghai indona suktawp dingin Putin hin pressure pe ro titu ngat kha a nih. Zani khan Belarus border-a Ukraine le Russia inbiekremnaa Russian billionaire le Chelsea Football Club neitu Abramovich chu a mit a na pek thutin a hung sen a, a mitthli nasa takin a suok a, chuti lova a pang le hmaivunhai chu an khawk a. Chuong ang bawkin Ukraine tieng panga palai pahnihai an ni ve thung. Mithiemhai sui dan chun fak le dawnhai tuor an pawl ngei nia ring a nih. Russia mi le sa inrem nuom nawtuhai thaw ni ngei dinga ringhla a ni bawk. Vangneithlak takin an reng hin harsatna taluo tuok lovin an hringna em ta dingin pawi a tawk nawh. Sap nuhmei lemchang thiem, sam a ni phata pasal ruolhaiin an hril hmai ngai lo Kristen Stewart chu nuhmei lemchang thiemhai laia a thiem tak lawmman Oscar Award a dong. Kristen Stewart suklar zuoltu pakhat chu Twilight movie kha a nih. Twilight movie-a inthok mi lungril hnein pasal tam takhai lungrila hmun nasa tak el a khuor a nih. Tuta ṭuma Oscar Award indongtirtu chu Spencer film a ni a. Hi taka khawm hin thiem em emin lem a chang a. Mipui tam tak lungrila sin thawin sum tam tak a hui lut el khela award ropui tak tak khawm a dawng sa bawk a nih. Kristen Stewart hi American lemchang thiem a ni a, kum 2012 khan nuhmei lemchang thiemhai laia man to tak a ni nghe nghe. Lawmman ropui tak tak hieng British Academy Film Award, César Award le Golden Globe Award hai chen khawm a lo dawng ta a nih. Assam KRB Girls College Assistant Professor le Librarian sin a ruok, Sibsagar Girls College Assam le Guwahati Commerce College hai khawm Assistant Professor sin a ruok, Kamakhya Ram Barua, KRB Girls College Assam-a thawk ding Assistant Professor le Librarian sin a ruok thu college thusuok chun a tarlang. Application form hi thla thar thla tun ni 11 chen pek lut thei ning a ta. Assistant Professor-a hin post pathum, English, History le Philosophy subject-a post pakhat seng a ruok, Librarian-a ruok chu post pakhat chau a ruok a nih. Thuchieng lem Kamakhya Ram Barua, KRB Girls College Assam-a ngaiven thei an tih. Sibsagar Girls College Assam-a khawm Assistant Professor English le Economics subject-a post pakhat ve ve a ruok. Thla thar thla tun ni 10 chen application form pek lut thei ning a tih. Chuong ang bawkin Guwahati Commerce College-a thawk ding Assistant Professor Commerce, Mathematics le Statistics subject-a post pakhat seng a ruok. Thla thar thla tun ni 9 chen application form pek lut thei ning a tih. Thuchieng lem college-a ngaiven thei ning a tih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID damdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai, in rengin ni hmang inhawi.